Gdyby ktoś powiedział mi 10 lat temu, że jeden pies sprawi, że polecę do Korei, poznam tam hodowców, poświęcę rasie Dzindo znaczną część swojego życia i otrzymam wyróżnienie za promocję tej rasy poza granicami Korei, nie uwierzyłabym. A jednak dokładnie tak się stało i wszystko to za sprawą jednego psa. Cześć, mam na imię Kinga, a to jest Haru, oryginalnie Tesan. Dokładnie dzisiaj obchodzi 9. urodziny, więc pomyślałam, że nie ma lepszej okazji, aby opowiedzieć Wam historię psa, od którego zaczęła się moja przygoda z rasą Dzindo. Przy okazji, muszę wyjaśnić jedną rzecz, bo przez lata sporo osób zastanawiało się, dlaczego koreański pies dostał japońskie imię. Otóż nie dostał. Haru nie został nazwany po japońsku. Jego imię pochodzi od piosenki Haru Haru zespołu Big Bang. Samo słowo Haru po koreańsku oznacza dzień, a Haru Haru możemy przetłumaczyć jako dzień po dniu. I szczerze mówiąc, z perspektywy czasu coś w tym jest, bo nasza wspólna historia nie wydarzyła się od razu. Budowała się dzień po dniu przez ostatnie 9 lat. Azja, głównie Korea, fascynuje mnie od ponad 15 lat. Ale jak to się zaczęło, opowiem może w innym odcinku, jeśli chcecie oczywiście. W 2014 roku studiowałam kierunek dalekowschodni z językiem japońskim. Nie mieli niestety koreańskiego. I praktycznie wszystko, co japońskie i koreańskie, automatycznie przyciągało moją uwagę. W tym czasie straciliśmy naszego Bernardyna i w domu zrobiło się bardzo pusto. Po pewnym czasie zaczęliśmy się zastanawiać nad nowym psem. Naturalnym kierunkiem były dla nas rasy azjatyckie. Początkowo interesowała mnie Shiba i pies tej rasy pojawił się u nas w domu, ale im więcej czytałam o rasach japońskich, tym częściej do mojej głowy wracało pytanie, czy Korea nie ma swojej własnej rodzimej rasy? No i wtedy trafiłam na rasę Korea Jindo Dog. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam zdjęcia tych psów, od razu zwróciłam uwagę na ich wygląd. Było w nich coś znajomego, ale jednocześnie zupełnie innego niż u ras, które znałam wcześniej. W wyrazie były bardziej dzikie, ostre, bardziej pierwotne. Im więcej czytałam o Jindo, choć tych informacji nie było w tamtym czasie za dużo, szczególnie po polsku, tym bardziej miałam wrażenie, że poznaję nie tylko nową rasę psa, ale kolejny fragment Korei. Może zabrzmi to trochę dziwnie, ale od początku czułam, że Jindo jest czymś więcej niż tylko psem pochodzącym z Korei. Ta rasa jest bardzo mocno związana z historią, kulturą i samą wyspą Jindo. I właśnie to przyciągało mnie równie mocno jak ich wygląd czy charakter. Problem w tym, że nie znałam nikogo, kto miałby Jindo, nie znałam żadnego hodowcy, nie było grup, społeczności ani gotowych poradników, więc jak udało się sprowadzić psa z wyspy Jindo do Polski? Powiem tylko, że wymagało to sporo uporu, cierpliwości i odrobiny szaleństwa. Wrzesień 2017 roku, lotnisko w Warszawie i Haru. Nie miałam wtedy praktycznie żadnych oczekiwań. Tak naprawdę niewiele wiedziałam o tej rasie. Wydawało mi się, że skoro mam już jakieś doświadczenie ze szpicami azjatyckimi, to mniej więcej wiem, czego się spodziewać. Ale bardzo szybko okazało się, że nie wiem nic. Pierwszą rzeczą, która mnie zaskoczyła, było to, że Haru nie rozdawał swojego zaufania za darmo. Musieliśmy sobie na nie zapracować. Budowanie relacji trwało zdecydowanie dłużej. Nie był psem, którego można było kupić smaczkiem za każdą rzecz. Nie był też szczególnie zainteresowany spełnianiem wszystkich moich oczekiwań. Miał własne zdanie i bardzo często z tego korzystał. Pamiętam, że już po kilku miesiącach zaczęły wychodzić cechy, które odróżniały go od innych psów. Był bardziej poważny, bardziej niezależny, znacznie bardziej świadomy swojego otoczenia,
a do tego dochodził bardzo silny instynkt łowiecki. Na spacerach interesowało go wszystko, co mogło uciekać. W pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że wszystkie opisy charakteru Jindo, które wcześniej czytałam, zaczynają się pojawiać u mojego własnego psa. Ale był jeszcze jeden problem. Przez bardzo długi czas wydawało mi się, że robię coś źle. Mimo szkoleń, mimo socjalizacji, mimo wielu godzin poświęconych pracy z psem, Haru stawał się coraz bardziej ostrożny wobec obcych ludzi i coraz bardziej niechętny do innych psów tej samej płci, w tym do Shiby i Shikoku, z którymi się wychowywał. W tamtym czasie zarzucałam sobie bardzo dużo, ale dzisiaj wiem, że wiele z tych zachowań to po prostu część jego natury. I właśnie to było chyba najtrudniejsze. Nie miałam wokół siebie społeczności właścicieli Jindo, nie miałam kogo zapytać o radę. Prawie. Kiedy Haru miał 6-7 miesięcy i jego uszy nadal nie stały, napisałam na Instagramie do koreańskiego hodowcy, który ku mojemu zaskoczeniu bez problemu powiedział mi, co mogło być tego przyczyną i co powinnam zrobić. To były bezcenne informacje, które naprawdę mi pomogły. A tego hodowcę miałam okazję poznać osobiście podczas ostatniego wyjazdu do Korei. Raz jeszcze dziękuję za pomoc wtedy i nadal. Wracając do tematu, większości rzeczy uczyłam się metodą prób i błędów, a momentami było naprawdę ciężko. Ale z perspektywy czasu wiem, że właśnie wtedy nauczyłam się najwięcej. Haru jest pierwszym psem rasy Jindo zarejestrowanym w Związku Kynologicznym w Polsce i jakby nie patrzeć, przecierał szlaki na polskich ringach wystawowych. Pokazywanie go było bardzo ciekawym doświadczeniem. Z jednej strony wzbudzał zainteresowanie zwiedzających i niektórych sędziów, z drugiej strony spotykałam się z bardzo różnymi opiniami. Nie zawsze było łatwo. Ale dziś uważam, że dobrze, bo właśnie te początki nauczyły mnie pokory, która towarzyszy mi do dzisiaj. Oczywiście był jeszcze jeden bardzo zabawny element całej tej historii. Ludzie kompletnie nie wiedzieli, czym właściwie jest Jindo. Pytali, czy to może mieszaniec, czy jest ze schroniska, czy to jakiś dziwny husky, biała Akita, a może dingo. Pamiętam wiele bardzo ciekawych rozmów podczas spacerów, kiedy ludzie z czystej ciekawości podchodzili zapytać o rasę. Ale były też mniej trafione komentarze. Najbardziej zapadło mi w pamięć pytanie: nie zjedli cię tam? I przyznam szczerze, że nawet wtedy wydało mi się ono dosyć osobliwe. Jeśli jednak miałabym wskazać jedną rzecz, którą Haru zmienił najbardziej, to byłoby to moje spojrzenie na psy. To on nauczył mnie, że relacji z psem nie da się wymusić. Że nie chodzi o to, żeby pies wykonał polecenie. Chodzi o to, żeby chciał wykonać to polecenie dla ciebie i to jest największa różnica. Haru pokazał mi, czym jest lojalność, ale nie taka oparta na smaczkach. Nie taka, którą można kupić, tylko taka, którą buduje się miesiącami i latami. To on nauczył mnie cierpliwości, pokory i tego, że czasami trzeba mówić mniej, a więcej obserwować. Nieco ponad 2 lata później dołączyła do nas Bomi, która pokazała mi zupełnie inne oblicze tej rasy. Ale to już historia na inny odcinek. Jeśli bylibyście zainteresowani, dajcie znać. Dzisiaj, kiedy patrzę na ostatnie lata, nadal trudno mi uwierzyć, dokąd zaprowadziła mnie decyzja o sprowadzeniu jednego psa. Kiedy odbierałam Haru z lotniska, nie miałam pojęcia, że kilka lat później będę stała na wyspie Jindo. Nie wiedziałam, że poznam hodowców, których wcześniej znałam tylko z internetu, że poznam osobiście hodowcę Haru, któremu będę mogła osobiście podziękować za tego wspaniałego psa. Nie wiedziałam, że będę mogła oglądać te psy u źródła i na pewno nie wiedziałam, że pewnego dnia otrzymam wyróżnienie za promowanie Jindo poza granicami Korei, które zmotywuje mnie do dalszej pracy jak szalone. Nie wiem, ile jeszcze wspólnych urodzin przed nami, ale wiem jedno.
Bez Haru moje życie wyglądałoby dziś zupełnie inaczej. Gdybym mogła powiedzieć coś sobie z dnia, kiedy odbierałam go z lotniska, powiedziałabym: uwierz w siebie, ucz się każdego dnia, nie bój się przyznać, że czegoś nie wiesz, przygotuj się na błędy, porażki i przykre słowa, ale przede wszystkim przygotuj się, bo ten pies wywróci Twoje życie do góry nogami i zrobi to w najlepszy możliwy sposób. Dokładnie miesiąc temu wróciłam z Korei. Tym razem nie pojechałam tam jako turystka, pojechałam tam jako hodowca Jindo. Odwiedziłam wyspę, widziałam setki tych psów i nauczyłam się więcej niż mogłam się spodziewać. Dlatego przez najbliższe tygodnie chciałabym zabrać Was w tę podróż. Pokażę Wam wyspę, wystawy, hodowlę i ludzi, którzy od lat zajmują się tą rasą. A kto wie, może pokochacie Jindo równie mocno jak ja?